company commander, all the 2IC, all the family members, iman bi near far to osor pra ahi kena aji Isor laga yate sabha ghor te ahi kena Isor ke worship kuri kena ahi kena thaki ase. Sob ke ami khan First NBT Command on behalf te sob ke Isor laga naam pra khushi salam jani ase aro warm welcome kuri ase de, koina sobse pehla ami apni khan opor te janai ase. Best place to share out love with one another is when we gather together to worship God as one. Hebrew 10:25. Ami khan sob mon mili thaka moi program loi jabole nimite Isor ke takot mangi prarthana kuri ase. Prithvi banai dia, manu jiban bhal banai dia, sorgo te thaka Papa Isor. Narukhi kena apni ke dhanyabad di ase. Ami khan sob apni pra hi life bhal kuri dia. Narukhi kena apni ke dhanyabad di ase. Prabhu Isor, aji Christian believers sob dunia te apni Nagaland Police Wazirabad Fellowship ni apni pra ami khan sob opor te lamba jiban di kena aji ami khan sob opor te life bhal di dia aji bi apni ke worship kuribole ami khan humoi bhal life bhal dia nimite narukhi kena. Respected Mr. Chairperson, Fellowship Chaplain, Associate Chaplain, Fellowship Workers, Officers, and all pura Isor biswasi manu kiman jon aji ahi ase, moi believer apni khan ke salam janai ase. Aji la program te moi ke Isor ne chunti na ase. Hoilebi ki bhabona na bhabona kuri thakishe, apuni khan jania laga ase, bisarile bi napai. Pura apuni khan jania laga ase. Hoilebi it's just a revision. Eta moikhan ke eta revision nishina ase. Eta bishi samai nohobo. Moi aji kobole mon tu duita point para stress kurina kobo. Moikhan la family life second ase, moikhan Isor logote janina thakibole. Etu duita point para stress kurina kobo. Aji maybe etu exhortation la etu tate likhi thaka apuni khan ke preach karne se etu toh moi la pura mix up ekta ase. Apuni khan ekta duita kotha para biswas ase, huni na age jabole koshish kuribi, etu moi la etu para apuni khan ekta chance kuri ase. Aji moikhan saishe koile family life. Family life tu moikhan nimite, apuni moi nimite etu sobse important ekta ase. Isor para shuru te dunia bana time Adam Eve banai na aji moikhan la generation ahia la samai ekta ase. Etu moikhan family life saishe koile etu family life para moikhan la society bhal hobo. Family life bhal hoile society bhal hobo. Dunia tu bhal hobo. Etu sobse important tu etu moikhan family life ase. Etu family life tu kina nai bhal hobo, bhal jabole lagibo. Etu moi ekta duita point apuni khan ke share kuri dibo. Moikhan la family life tu ekta cycle la tyre, tate sprocket thake, cycle la tyre sprocket tu, etu sprocket tu exact na number tu najane, hoilebi tate sprocket tu I think it's more than around 20 plus bi thake. Sprocket khan etu pura tani na cycle tyre tu moikhan cholai. Bike chola manu hoile etu cycle tyre chola manu janibo. Etu cholai na ja time ekta sprocket bia hoise ena olop cycle laga aru bike la balance olop alag hoi jai. Etu nishina moikhan la family life tu etu ase de. Moikhan apuni moi moikhan la family life tu bhal kinaka thakibole lage, etu moikhan sobse important tu maki mota understanding thakibole lage. Without understanding, ekko nohobo. Ajikali moikhan broken life family bishi dikhi pai. Etu broken life family tu ki nimite hoi jai ase etu dunia te? Ki nimite ase etu? Nijor nijor moikhan bi aru manu ke bi study kuria tu, maki mota understanding nathaka pa ase. Etu matlab tu maiki hoile mota hoile bi kunba kunba la niche jabole mon nai. Maiki bi moi ase, mota bi moi ase, ena baba ma broken family etu bishi bhal ena hobo. Aro second point ase, broken family la maiki thik na thake, mota thik na thake, ena bhabi hoi jai. Hoile bi moikhan etu overcome kina kurina overcome kuribole lage, ba thake aro moikhan apuni moi Isor ke jani na thakibole lage, moi etu apuni ke jani ase. Etu family life tu moikhan sa jaise koile tu eta one Bible verse te bi, "As you sow, so shall you reap," koina tate Bible verse te Galatians 6:7, Proverbs, Job, Luke, Matthew 1 te tate pura moikhan likhi na ase. Aji moikhan jiban, aji moikhan bhal pra thakishe koile tu, moikhan la family bhal pra thake, Isor jani na thakishe koile moikhan kiman age jai bi, aji moikhan vision bhal dikha toh moikhan etu jana khabo. Moikhan, moi koile apuni, moi ba bishi jana manu ase, Bible te bi na bhal pra likhi na ase. Etu moi aji kobole mon, etu family life la tu sabse age mota manu, ekta mota manu tu tai family life kina hoile bhal hobole sabse important mota manu nijor ke janibole lage. Moi tate kobo mon tu apuni nijor ke jani na bhal thakibole mon tu apuni health, apuni la gao mangso thik thakibole lage. Apuni la mangso khan thik thak thakishe koile tu apuni tate khushi, happy life. Apuni aji etu apuni la gao mangso bhal thakishe koile tu apuni tate sob ase. Jodi apuni la gao mangso thik nai koile tu tate apuni eta bhal kam kuribole, eta bhal kotha mati kobole achi lagi jai. Tate para family life ta achi na aste aste biya hoi jai. Etu ne apuni moi mute la gao tu bhal rakhibole lage, nakhabole jinis nakhabole lage. Nijor la gao moi etu kurle bhal biya ase, to janile tu apuni moi kon bhabi ahina apuni moi ke kobole zaruri nai. Kintu apuni moi bhal pa jani ase. Etu moi kole thik nai. Etu moi kole bhal nai. Moi ena nokuribole lage. Etu enaka apuni bi ekta control kurina thakishe koile tu apuni la life tu age jabo. Apuni life gao mangso thik thakibo. Jodi apuni la gao mangso etu bhal hoina thakishe koile tu tate apuni la family tu apuni bhal pa control kuribo. Etu ekta point ase. Dusra ekta ase, apuni family bhal thakibole nimite apuni la maiki ke morom kuribole lage. Ajikali moi tate maiki ke morom kuribole lage, moi eta apuni ke challenge kuri ase. Mota manu tu moikhan maiki bacha saina chari na duty, bishi duty de. Apuni duty homoi te apuni khan family lote, ki lote uthia manu tu ekta alak. Moi biswas ase ki sipai khan tu family chari na nijor la duty bishi thake, focus kuri ase. Etu family life tu moi mota khan ke aji kobo mon tu, apuni maiki bacha ke chari na ja, apuni tu la duty jaga te 6 ghanta kuribi, 4 ghanta kuribi, 2 ghanta kuribi, ena apuni bishi aram pai. Ekta maiki, bacha ekta chota ba dangor kuribole tu maiki la dukh tu apuni jane na nai, moi tu apuni jane dibo. Kintu moi la life pa experience kurina ahi ase. Moi Isor morom na aji moi 17 years old ase. Moi Isor morom na moi family maiki bacha la thakina thaka para. Ai, maiki manu iman dukh pai niki? Ki nimite moi bacha saba dukh pa tu moi jane to. Etu maiki manu iman dukh pai niki? Ai, sipai khan tu jaina paya maiki family chana tate pili jai. Naga maiki manu iman dukh pai niki? Moi etu bhal jane, moi apuni ke jane ase. Ekta bacha saina dangor kuribole la toh mamuli kotha nohoi. Apuni moi tu na maiki appreciate kuribole lage. Ki nimite ase koile toh, maiki ekta para bacha khan, bacha jodi, for example, bacha ekta bimar hoise, rat bhar maiki para ghumai na sabo pare. Apuni moi paribo, moi tu apuni ke challenge kuri ase. Apuni 1 ghanta bacha sa de, apuni 6 ghanta duty kure, eki ase de, 1 ghanta bacha sa, apuni 6 ghanta duty sa de, eki ase. Manu bishi hoile tu maiki la dukh nubuje. Etu moi tate bile kobo mon tu, maiki manu ekta tu ghor te thakina moi tu la bacha sa. Tai la dukh sukh tu moikhan mota khan bishi pahori jai. Bishi hoile tu nijor la duty kurina etu sobse dangor kurina enaka thaki jai. Le etu nohoi de. Etu moikhan la jiban tu enaka nathakibole lage. Apuni moi jankari ase, nijor la family life jani ase. Maiki manu ke morom kurina thakile tu etu hi sobse blessing tu etu ase de. Apuni ke janai ase. Dusra ekta ase ki moi bacha ekta, moi la bacha ke kinaka na brought up kurile lage. Moi etu apuni ekta choto ekta para moi apuni kobo. Bacha ekta tu bhal thakia tai la hodai chehra te smiling thakia la tu etu apuni aru moi la upor te ase. Ekta ama baba tu bacha ke enaka morom kurile lage ki tai ke morom kurile lage. Apuni moi thaka para moi la bacha safety ekta ase. Aru moi duijon maiki mota tu bacha ke support kuria. Bhal jaga, bhal rasta te support kuria. Enaka etu mohan bacha khan ke dishile bacha khan bi morom aru ekta time ase, aru mohan time ke support kurina jale bacha khan bi bhal hobo. Aru moi tate ekta kobole mon tu, apuni moi, mohan la bacha ase, moi duijon nupunja manu ase, hoile bi apuni moi, moi duijon la bacha ke bhal, etia la society te bishi bia ho ja ase. Bacha khan tu choto time te tu kotha mane loi, dangor time te tu ekta rasta bia te bi enaka ja bi bishi ase. Dunia tu etia mohan kha lua phine para ekdom bia, aru second tu etu phone addiction etu khan tu bishi bia, aru tate bacha la mentally, bacha la dimag pura bia kuri de. Etu nimite baba ekta, ama ekta tu bacha khan ke kina kurina etu self control kurina thakibole lage koile, moi tu mohan la kam ase ki bacha khan ke bhal para sikabole. Moi ekta tate bacha khan la ekta kobo. Bacha khan ke Sunday school te moi last time ekta program te Sunday school laga ekta special program ekta thakise ki speaker la kotha moi etu hodai yad kurina. Ekta society bhal hobole nimite, society bhal hobole nimite bacha ke Sunday school te pathai de. To Sunday school te pathaise koile tu bacha etu Isor janise koile tai. Etu bacha khan he uthi na mohan la future, mohan la government, mohan la society cholabole ase. Etu ne mohan la sabse bhal tu mohan la bacha khan ke ekta Isor janibole dibole lage, etu apuni ke ekta jankari di ase. Moi etu, etia moi kiman koina ase, moi tate last ekta, moi la last point ase ki, mohan apuni moi aji jiban bhal thaka tu sabse age mohan Isor ke dhanyabad dibole lage. Moi tate kobo mon tu, moi age te moi koa nishina, maiki mota ekta jiban bhal thakina, gaon onchol bhal thakina, thakise hoile tu tate pura ho jai. Etu gaon onchol bhal hobole nimite, mohan tate, mohan Isor ke dhanyabad hodai dibole lage. For example, moi la life ekta kobo mon. Moi aji, kali porsu moi 44 years ase. Moi la homoi 44 years samai te, moi tu moi manu ke koi. Ki nimite moi Isor moi ke bishi morom kore. Aji to Isor moi ke gaon onchol bhal dia nimite moi bishi khushi. Alag moi Isor lote na lagi. Moi ke gaon onchol bhal dia to moi bishi khushi. Age moi la age ki hobo etu tu najane. Bole aji to moi ke enaka bhal dia to bishi khushi ase. Etu nishina apuni khan bi gaon onchol bhal thakile to age moi la koa nishina ekta tate para pura family tu bhal hoi jai, etu bi apuni ke janai dibole mon. Moi aji apuni khan age te khara kura tu moi, etia apuni khan ke koa tu moi bi kuri ase, koshish kuri ase, etu ase de, moi perfect nohoi, moi bi nukuri la chis bi apuni khan ke, etu kurile thik ase, moi etu apuni khan ke ekta exhortation nishina apuni khan ke etu janai di ase. Etu moi duijon la life te kiman din moi duijon dunia te thakibo. Apuni moi Isor ke jani na thakibi de, moi etu apuni ke jani thaki ase. Apuni dhan dolot thakibi, apuni aji gaon bhal thakibi, apuni aji apuni ki khabo mon ase kha ase, apuni la khandan bhal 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 thakibo pare. Hoile bi etu tu dunia la etu tu ekta short time ase. Etu nimite apuni moi kiman dhan dolot thakile, kiman jankari thakile, Isor ke, Isor moi la family te, moi la majo te nathakile tu ekko nai, kami nai, moi la life tu ekta short, ekta show piece ekta nishina ase. Hoile bi apuni moi bhal bhal thakile, moi la bhal tu moi manu ke koina birabole etu nohoi. Moi la kam para manu ke dikhabole. Manu ke koina moi etu bhal, moi etu nakhai, moi etu kuri ase, moi etu kuri ase, etu kobole ekko kam nai. Hoile bi, moi para moi la life para moi ekjon, ekta manu ke show kurina, manu, moi la life para moi show kura, moi la harkat para manu moi ke study kurina moi ke janibo. Etu nimite etu mohan aji bhal kam kura tu koina birabole la chis bi nai. Hoile bi manu para, let others see, moi lote manu para janibole dibi etu ase. Etu moi last te ekta, etu moi la last point ase. Etu nimite apuni moi etu, moi jun kam kura tu thik ase ne nai? Manu khan ke apni aru moi la kam tu thik kuri ase nai? Moi tu na majo te Isor ase. Moi tu Ami khan sob sob mon tahan te ami offering khan dedicate kurina prarthana kuri ase. Hodai ami khan ke ashirwad aru morom kuri thaka Pita Parmeshwar. Ami khan jiban te ki ase aru ki nai sob apni la ase aru apni para ase. Of all the faithful into the midst of the fire. See them with courage advancing, letting the burden their reign, shouting the name of their leader, hear the exultingly sing. Now to the strong he surrendered, now to the swift he surrenders. Yet to the true and the faithful, victory is promised through grace. Conquering now and still to conquer, who is the wonder? Koila Isor ke dhanyabad ase, aro moi hodai respect thaka, moi khan la chaplain sahab, aro command commander sahab khan para loi kena, iman ron, apni laga mon sapha para, khushi para, Isor laga ghor te ahi kena, Isor laga kotha huni kena, nohoile bi gana huni kena, gana para Isor ke worship kuri kena, ashirwad pabo koi kena biswas paise, sob manu bi ashirwad pabo koi kena biswas ase. Etia program committee khan para moi laga naam Isor laga kotha kobo karne, etia karne khushi para etia khara kura ase. Kuncha manu hoile bi, etia moi khan hodai huni thaka laga prarthana bi moi mon bhitor para kuri kena utha ase. Time save kuribo karne. Hodai huni thaka laga aji aite moi khan ase ekjon para bhal para kurise, nokuri thakibo. Moi khan ete Eden Garden, Isor para, Prabhu Isor para buna di kena tate ekdom nana action sundur buna di kena. Tate etu sabo karne mota ekta, maiki ekta buna kena sob tu khabo pare. Hoile bi sundur te thaka wala, etu tu kha laga nohoi kena chabi no chabi. Koi di kena hukum dise, moi khan sepai khan ase, hukum tu ki ase janibo. Hukum etu function koina saza khai to. Etu nishina, "Nochobi de, chabi nochobi de," koise. Kile mane etu choise koile, bhal biya, suku khuli jabo, muri jabo, ena koi kena hukum disile. Lucifer, moi khan, Lucifer bi, age te moi khan gana kurise na. Second stanza te, second line te, "Cherubim and seraphim falling down before thee." Na, yat ase na. Cherub, ami mota khan duty ja homoi te kapra thala di kena, apni mota para shirt na laga time te, kapra na laga time te, moi mota etu lagai kena duty jabole ase. Etu laga homoi te shirt ke dibi, durkar hoile biya khobor ahibole na dibi, nohoile biya cheez hawa banai bole thaka, etu para protection dibi. Gusa uthibole jaga te moi mota ke control kuri dibi, koi kena ek din tu kneel down kuri kena prarthana kuri. Nohoile bi, bacha khan class te thaka homoi te, bacha khan ke dil shanti para, likha pora pabole dibi, wisdom dibi. Apni ke najanishe koile, ke? Isor shanti nohoishe koile, bacha tu pes lagibo, latrine lagibo, pora time te accident bi kuribo pare. Kintu apni para prarthana kura homoi te Isor para huni di kena, apni laga bacha laga mon te mon shanti thake, khushi rakhi di kena, teacher khan para ki kuri ase, ki shika ase, etu bhal para puribo para, likhibo para, etu bi ahi jai. Moi khan mota maiki khan, baba khan, ama khan milai prarthana te ki hoi kena, moi khan prithibi te Satan temptation te giribo karne first prarthana te ekdom number one te ase. Dukh taklif nohoi kena thaka homoi te, dukh taklif noha homoi te, moi khan sob Isor laga ichha ki ase, etu bi ekbar bichar kura lage ase. Mura laga para moi dujon ke kheta ase. Age te bi rukhi ase. Last second Friday te, ekta group te, Aise, itu phalna phalna pastor. Kali morning, ite Guwahati te check kurise, Imphal te check kurise, heart operation kuribo lage koi kena. Then te kali morning Saturday, last Saturday, last second Saturday. Kuribole ase, prarthana kuri dibi koise. Pastor, etu bi moi khan la group te thakise. Olop hoile bi na, olop hoile bi, ene ekta pani hoile bi kinibole dibo koi kena, moi laga family member pra paisa olop pathai disile. Tai kuribole Saturday morning te pra, tai nijor pra. Oh, bishi thanks de, Isor e apni laga family opor te ashirwad thakibole dibo. Sabi, aji laga church tu ami khan laga First NAP Tea Company khan pra church bhal pra loi kena tai khan pra ami khan laga church ke refreshment dibole ase. Tai khan hodai eneka ami khan First NAP khan pra eneka bhal pra ami khan ke sai aro Nagaland Police tu na eman dur te thakile bi ami khan Isu ke yaad kurina eneka thakina ami khan Delhi te ami khan eneka thaki ase de. Etu sob tu First NAP khan pra etia church khotom hoina tu sob te ami khan ke tu refreshment dibole ase. Nagaland Police kiman dur te thakile bi na ami khan Isu janina thaka karne family bi bishi dur te rakhi na jaile bi moi khan Isu la kam kura karne ami khan la family te bi Isu pra hodai sai thaka karne ami khan dukh sukh bi nai na bhal pra thaki ase de. Aro Nagaland Police khan apni khan kot te thakile bi Isu jani na ami khan eki logot te thakibo de. Isu jani se koile ami khan ke sob blessing pabo de koina etu apni khan sob ke etu janai di ase. Aro ami khan laga etu Nagaland Police First NAP Tea Company Delhi te tai khan loa laga etu jaga ek part dikhai dibo de. Etu Nagaland Police laga guest house khan ase etu na. Aro Nagaland Police laga etu ami khan laga guest house office ase etu, eneka thaki ase eneka. Etu jaga bi eneka ase. Aro ami khan laga pahar eneka ase. Apni khan ketia Delhi visit hoina ahibo, ami khan laga church te ahi kena Isu laga, apni Isu laga naam uncha kurina etu jaga te apni khan sob ahibi de koina sob ke welcome kuri ase. Ami khan laga jaga tu eneka ase. Sa manu khan sob Isu asirwad pabo de. Etu aku sap ase. Tai khan eman bhal para serve kuri ase. Etu sob etu ahi kena tai khan ekta ekta khabole ase. Bhal para khabi de. Ai, bhal para khabi de. Sob eneka ase. Bhal para khabi de. Nagaland Police karne apni khan hodai pratna te madad kuri dibi de koina sa manu khan apni khan sob ke request kuri ase. Apni khan sob ke bishi khushi pai ase etu video ke apni morom para, apni morom ase koile la channel te subscribe kuri dibi. Aru ami khan etu First NAP Tea Company Delhi thaka khan bhal para loi khotom howa karne ami khan sob ke sa manu khan ke bishi khushi paise de koina etu rakhi di ase. Thank you.